Шупашкарти «Салют» культура ҫуртӗнче «Вӗҫсе ҫӳрекен ҫӑлтӑрсем» ятпа фестиваль иртрӗ. Кунта сусӑр ачасем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Уява тӗп хулари, Ҫӗмӗрлери, Канашри, Ҫӗрпӳри, Ҫӗнӗ Шупашкарти шӑпӑрлансем хутшӑнчӗҫ. Ҫак ачасене кӗвӗ илемне туйма пӳрмен. Апла пулин те вӗсем юрлаҫҫӗ те, ташлаҫҫӗ те. «Вӗҫсе ҫӳрекен ҫӑлтӑрсем» фестиваль 2005 ҫулта Чӑваш Ен Президенчӗн грантне тивӗҫнӗ. Унтанпа халӑх кашни ҫулах чӑтӑмсӑррӑн кӗтет уява. Вунӑ ҫулхи Ксения Анишева ҫуралнӑранпах илтмест. Хӗрачан амӑшӗ ҫӗре кӗнӗ, ашшӗпе тата кукамӑшӗпе ҫитӗнет. Хӗрача хӑйне ыттисемпе тан туять, спортра та, пултарулӑх енӗпе те хастар вӑл. Ҫитӗнӗвӗсем ун тӗрлӗ енлӗ. Шкулта та вӑл питӗ аван вӗренет. Пӗр виҫҫӗсӗр, тӑваттӑ пиллӗкпе, тӑваттӑсем те ун питӗ сахал. Ытларах, наверное, мӗнле калас, вӑл, наверное, спортпа туслӑ темелле. Пӗчӗкренпех. Ашшӗ-амӑшӗсем каласа параҫҫӗ, садикра вӗреннӗ чухнех вӑл темле конкурссенче хутшӑнса вырӑнсем илнӗ. Халӗ те питӗ ун медальсем нумай. Ун 15 медаль и пурте темиҫе грамота, пурте пӗрремӗш вырӑншӑн медалӗсем те, грамотисем те. Ксюша ҫулсерен теннис енӗпе Раҫҫей, республика шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнать. Спортра ҫитӗнӳ тума ӑна физкультура учителӗ Александр Петров пулӑшса пырать. Ксюшӑн пуласлӑхӗ пысӑк теҫҫӗ вӗрентекенсемпе тантӑшӗсем. Пирӗн шкулта виҫӗ Олимп чемпионӗ. Эпир шансах тӑратпӑр, Ксюша та ҫитӗнсе ҫитсен Олимп чемпионӗ пулса пирӗн шкула ҫӳллӗ шая ҫӗклессе. Ксюша спорт енӗпе ҫеҫ мар, ташӑ, юрӑ, кӗвӗ енчен те маттур. Фестивале вӗсем хӑйсен ушкӑнӗпе ташӑ илсе килнӗ. Ҫакнашкал уявсене час-часах хутшӑнаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов.